Мин бүгүн тыа сирин кыра оскуолата саха омук сайдар кэскилэ диэҥҥэ кэпсэтиэхпин баҕарабын. Тыа сирин кыра оскуолата билэргит курдук биһиги бары кыра тыа оскуолатыттан үөрэнэн саҕалаан тахсыбыт дьоннорбут. Онтон дьэ салгыы үөрэхтэнэн үөрэнэн специалист буолан үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Дойдубут туһугар, республикабыт туһугар, төрөөбүт нэһилиэкпит да буоллун, төрөөбүт улууспут да буоллун, ол туһугар биһи бары ыалдьабыт, көмөлөһөбүт. Вообще бу кыра оскуола туһунан проблема өрүү баар. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына уруккаттан кыра оскуола бу оҕону мөлтөхтүк бэлэмниир диэн, үөрэх хаачыстыбата мөлтөх буолар диэн уонна үгүс сөптөөх үөрэҕи суох учууталлар үөрэтэллэр диэн. Онон оҕолор үөрэххэ салгыы киириилэрэ мөлтөх диэн. Онон үгүс проблеманан киирэннэр бу кыра оскуолалары бөдөҥсүтүү туга баар этэ, тенденцията диэххэ сөп, баар этэ. Ону буоллаҕына биһиги бу кыра оскуола үөрэнэн элбэх кыһалҕаны оскуолаттан оскуолаҕа көһөн үөрэммит кыһалҕаны көрбүт дьоннор ону сорох туохтарга түгэннэргэ сөбүлэспэппит диэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ 70 сыллаахха дойду үрдүнэн орто үөрэхтээһини киллэриинэн сибээстээн оскуолалары бөдөҥсүтүөххэ диэн идея киирбитэ. Так, аны биир өттүнэн буоллаҕына сорох дьоннор, автордар, учуонайдар өскөтүн тыа сиригэр орто үөрэхтээһини киллэрэн ону толоруохпутун баҕарар буоллахпытына, хас биирдии дэриэбинэҕэ селоҕа орто оскуола баар буолуохтаах диэн. Дьэ ити мөккүөргэ ити мөккүөртэн конечно сытыытык барбыта диэххэ наада. Бөдөҥсүтээччилэр буоллаҕына улахан оскуолаларга оҕолору интернакка түмэн онно оскуола базата үчүгэй, учууталлара элбэхтэр уонна аналлаах үөрэхтээхтэр иҥин диэн туруорсаллар этэ. Онтон мин буоллаҕына хас дэриэбинэ аайы орто оскуола баар буолуохтаах. Оччоҕо эрэ биһиги орто үөрэхтээһини ситиһэр кыахтаахпыт диэн этиилэргэ мин сөпсөспүтүм. Так уонна 70 сыллаахтан дьэ ити проблеманан билиҥҥээҥҥэ диэри дьарыктан сылдьабын. Так ити теманы мин холобур кандидатскай диссертацияны 80 сыллаахха Ленинградка көмүскээбитим. Так онтон Уһук Хотугу сир кыра оскуолаларын уратылара диэн темаҕа 1992 сыллаахха Москваҕа докторскайы көмүскээбитим. Так онтон ыла ити проблеманы билиҥҥээҥҥэ диэри дьарыктана сылдьабын. Так ол мөккүөр бу кыра оскуола туһунан мөккүөр проблема иһин биир ааспат. Тоҕо диэтэххэ бу 70 сыллаахха мин бу теманы саҕалыырбар, проблеманы саҕалыырбар бу малокомплектнай кыра комплектаах аҕыйах оҕолоох оскуола диэн тугун ким да үчүгэйдик өйдөөбөт этэ. Мин буоллаҕына бу кыра комплектаах оскуола хас дэриэбинэ аайы, село аайы баар буолар буоллаҕына, аан бастаан база баар буолуохтаах, оскуола дьиэтэ, үчүгэй учуутал баар буолуохтаах, ити условия баар буоллаҕына үөрэхтээһин проблемата хаачыстыбата быһаарыллар диэн эттэ. Онон төһө кыалларынан биһиги оҕону хабыахпытын баҕарар буоллахпытына, дьон олоҕор-дьаһаҕар улахан эмсэҕэлээһин таххыбат наадатыгар биһиги бу оҕолор бары онус кылааһы бүтэриэхтэригэр диэри бэйэлэрин дэриэбинэлэригэр дьэ бу түөлбэлэригэр холобур үөрэнэн ситэн-хотон салгыы үөрэнэн бараллара ордук көдьүүстээх диэн уонна кэнники. Баран баран үөрэхтэрин бүтэрдэхтэринэ даҕаны кинилэр төрөөбүт дойдуларыгар тардыһыылара, төннүүлэрэ ордук буолар диэн. Уонна ити 80 сыл, 70 сыл кэнниттэн ити биһи проблеманы туруорбуппут кэннэ хас биирдии оскуолаҕа, дэриэбинэҕэ, селоҕа орто оскуола баар буолуохтаах диэн концепциябытын норуот дьон-сэргэ түргэнник ылыммыта диэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ, 80 сыллаахха дьоннор бэйэлэрэ, дэриэбинэлэр нэһилиэнньэ бэйэтэ көҕүлээһининэн оскуола тутуутун биэс хаччыта суох элбэх сыл аҕалаабыта. Онон 80 сыллаахха 500-600 киһилээх дэриэбинэлэр, селолар тыс да бар орто оскуолаламмыттара. Тоҕо диэтэххэ, ити нэһилиэнньэ бэйэтин тутуутунан элбэх оскуола тутуллубута. Так, онон үөрэх министиэристибэтэ буоллаҕына, кинилэргэ учуутал биэриэхтээх этэ уонна учебнай материальнай тугунан пособиеларынан хааччыйыахтаах этэ. Онон ити хас село аайы орто оскуола аһылыыта түргэнник барбыта нэһилиэнньэ көмөтүнэн диэн этиэхпин баҕарабын. Так, онтон кэнники бириэмэҕэ буоллаҕына хаста даҕаны дьэ бу кыра оскуолалары все-таки бөдөҥсүтүөххэ, аччатыахха диэн боппуруос хаста да тура сылдьыбыта. Онтон дьэ 2018 сыллаахха правительство уурааҕа баар эбит. 202 нүөмэрдээх диэн. Ол правительство уурааҕа буоллаҕына оскуолалары оптимизациялааһын күүскэ барыахтааҕын туһунан этиллибит этэ. Дьонно улахан айдаан таххыбыта нэһилиэнньэ холобур 11 кылаастаах оскуолата 9 кылаастаах буолуохтаах диэн. Холобур оҕото 100 оҕону кыайбат буоллаҕына бу оскуола 9 кылааска түһүөхтээх диэн. Так уонна үрдүкү кылаастара атын улахан оскуолаҕа барыахтаахтар диэн. Дьон уоха буоллаҕына норуот улаханнык аймаммыта диэн буолла буолар бу орто оскуола тохсус кылааска 11 кылаастаах оскуола тохсуска түстэҕинэ улахан кылаас оҕолоро дэриэбинэттэн бараллар. Оччоҕо буолла төрөппүккэ забота үөскүүр. Бу оҕону ханна эрэ олохтуохха наада. Оҕо барыта интернакка олордуо интернат суох. Билэр ыалга олохтуо уонна ыал барыта сөбүлэспэт. Так уонна оҕо бэйэтэ эмиэ туспа психологиялаах дойдута баар үгүс оҕо барыан баҕарбат. Төрөппүттэр ыытыахтарын баҕарбаттар. Дьэ ол иһин хас биирдии село дэриэбинэ оскуолатын көмүскүүр айдааныгар барбыта диэххэ наада. Дьон биһи, конечно, бары өттүттэн өйөөбүппүт. Хотобу бу өскөтүн оскуолаҕыт тоҕус кылааска түстэҕинэ, онтон салгыы оҕото аҕыйаан начальнайга түстэҕинэ, иһи дэриэбинэҕит вообще эстэр диэн дьоҥҥут барыахтара. Тоҕо диэтэххэ манна дьон үлэлиир да буоллаҕына оскуолаҕа наадыйаллар, оҕолору үөрэттэриэхтэрин наада. Онтон эһи оскуолаҕыт 11 орто буолбатах буоллаҕына ахта охсуһу бүтэрэн бараннар төрөппүттэрдиин оҕолуун атын сиргэ көһөллөр. Значит, эһи нэһилиэнньэҕэ таҕыйыыр производствоҕыт суох буолар. Онон нэһилиэк эстэр проблемата тахсан кэлэр. Онон дьэ биһи саха омук чэчирии хайдыахтаах, үүнэн-сайдан, ыччаттанан иһиэхтээх диир буоллахпытына, ити нэһилиэктэр эһилиннэхтэринэ ол туох баҕа санаабыт кыайан туолбат. Аны билигин президеммит дойду гиэнэ демография боппуруоһун туруорда. Нэһилиэнньэ оҕо элбиэхтээх диэн. Дьэ бу улахан проблема. Тоҕо диэтэххэ була билигин оҕо ахсаана аҕыйаан, киһи ахсаана аҕыйаан иһэр диэн буолар. Ол иһин буоллаҕына бу демография боппуруоһа политика. Онон манна дьэ билигин Ил Дархаммыт даҕаны уопсайынан бу дойду дөрдүнэн тыа хаһаайыстыбатын түргэнник сайыннарыахха диэн улахан программалар. ылынылынар диэххэ наада. Ол программаны өскөтүн биһи толоруохпутун баҕарар буоллахпытына тыа сиригэр дьон үлэһит баар буолуохтаах. Үлэһит баар буолар, өскөтүн оскуола баар буоллаҕына. Ол иһин биһиги дьэ оскуоланы төһө кыалларынан күүһүрдэ сатыахтаахпыт. Оскуола баар буоллаҕына дьон кэлэр, производство кэҥиир. Онон антон туран буоллаҕына дьэ нэһилиэнньэни элбэтиэхпитин баҕарабыт диир буоллахпытына дьэ бу дьон-сэргэ кэлэн хаһаайыстыба бөҕөнү тэрийэн сири-уоту баһылаан үүннэрэн элбэх ас-үөл дэлэйдэҕинэ ыччат элбиир, оҕо төрүүр. Значит, биһи оҕону төрөтөр буоллахпытына, оттон аһатыахпытын наада, таҥыннарыахпытын наада. Онно туох эрэ кыахтаах байылыат соҕус булуохпутун наада. Бэйэбитин кыанан олорор дьон быһыытынан. Вот онон киһи барыта бу билигин куоракка кэлэн эрэр наһаа элбээтилэр диэн буолар. Куоракка элбээтилэр, аны куоракка буоллааны оҕону үөрэтэргэ оскуола хаппат диэн буолла. Онтон биһиги билигин тыа сирин холобур үчүгэйдик оскуолатын үчүгэйдик сайыннардахпытына, онно наоборот дьоннор тыа сиригэр тахханнар саҥа дьыала тэрийэн, хаһаайыстыба тэринэн улаханнык сайыннарыахтарын сөп. Онон биһиги билигин бу куораттан дьон тахсарын ситиһиэхтээхпит. Куоракка билигин конечно наһаа элбээтилэр. Онон буолла бу куораттан тахсар уже кыахтарын ылбыт дьоннор бааллар. Онон дьэ биһиги чэчири сайыннарыахпытын баҕарар буол, тыа сирин чэчири сайыннарыахпытын баҕарар буоллахпытына, оҕо ыччат нэһилиэнньэ элбиэн баҕарар буоллахпытына, элбэх тутуу, ол-бу хаһаайыстыба ас-үөл дэлэйиэн, сылгы сүөһү дэлэйиэн баҕарар буоллахпытына, онно түмсүөхтээхпит, онно күүспүтүн түмүөхтээхпит. Билигин биһиги тыа сиригэр диэн, особенно бу хотугу сиргэ учуутал тиийбэтинэн сибээстээн билигин бу педагогическай институкка именно хотугу оскуолаларга диэн анаан учууталлары бэлэмниибит. Ити проблема билигин салгыы үлэлии сылдьабын. Онон оскуола тыа сиригэр туругурарыгар баҕарабын.